Good morning once again kiri mubango jwaku gukene ntuku ya Jumatatu, tariki ni 25 mweri wa September 2023. Ndukire uria withirite rwina siasa inyingi sana na siasa cia weekend, kari ya siasa cia mwaka jumwe ndene ya kaunti ya Meru. Na nyuma ya Meru kwithira inya i trend kiri Twitter, Kawira nethirite i trend for the better part of the weekend. But now, reason imbi, MCAs ba mbunge ya kaunti ya Meru ni baretikiranirie kwinga gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Itumi bariuga gavana naremeri kuruta ngugi ewe, naretwe uti atongeria bangi, na atina vision ya Meru, kintu kiria afocusite akio ni okolea, na atongeria baba bariuga okolea itiumba utethia Meru, na abunge ba Meru nabo bariuga bari nyuma ya MCAs kuhakikisha Kawira ni kakaana. Rukiro rwari kiri mubango uyu, ndina CPA Karimi Njeru, ni abisa wa mathabu ndene ya obisi ya Senator wa Meru Kathuri Murungi, na tukethira nindi tukioleria siasa na utongeria, siasa imbi na utongeria buri imbi. Meru kaitene ka turi one year later, imbi biongwa bi Meru ni utongeria buboya, ni siasa ikuringwa barely one year after kuringa kura. Arena batukulukira 40188, namba yetu SMS, turi live kiri Facebook, turi live kiri YouTube, na nkethira nkithoma opinion yeku, kiuri kiaku, kana machoki yaku ndene ya mubango uyu yuita na mbere. Na for the purposes of records, mbitawa Mutembei Edward. Karibu sana CPA. Asante sana Mutembei, na ngwate weni mutegeri o eri wonthe arari. Bura bero mbitawa Karimi Karimi, CPA, mbumite Nturuba ndene nture Kangeta, na nkirita ngui ndene ya obisi ya Senator Meru, Mheshimiwa Kathuri Murungi. Ibwa Edward, Weru TV bukurita ngui ya maana, ibwete Weru bwa Meru, kwendelea utumenyithia makarika ya kwendelea ndene ya Meru County, na indeed, tuketha tukichambua na ta Meru iyitite, lakini uni na bwakwa, inkumenya Meru tweta umionokia thai. Alright. Yes. Now, kuyo nkwenda twambire rwari ruu, antu bara baingi bai rutere rwa ngavana barua it is not about Ngavana Kawira Mwangaza atikurita ngui. Barua Ngavana Kawira ari ruuo nwe nontu i mwekuru. Now that you are a lady, you are here. Ngavana kakuruuo nwe nontu i mwekuru, kana ni utongeria bwawe buti bui? Bwana Edward, imbuite na ncokerie. Nturaa kuuga incompetency itina gender. Kawira Mwangaza kinya kethira kari ntu murume, bado atikithira i mutongeria umwea. Na ndimuririkanie, ti wengwa ngavana o muntu muka ndene ya Kenya. Twina Cecily Mbarire, ura nwe kinya chairperson o UDA, na no utongerie kinya bipartisan talks. Gutethira kwina issues ndene ya Embu County. Twina Mheshimiwa Susan Kihika, na ara Nakuru, tutaigua kwina issues ndene e Nakuru County. Twina Wavinya Ndeti, twina Fatuma na ara Kwale, twina, you know, Waiguru wa Kirinyaga. It has nothing to do with gender. Kawira karemi ngui, na nende kakwenda kuitha ki kandi e gender, kuua na kumenwa nontu i muntu muka. Ka nkwenda kwira Mumiru wonthe uria unthikiritie. Uni ndi Karimi ntwire support Kawira Mwangaza 100%. Na nukuririkana Edward ndiraringia impeach wi ndaitire inya Senate, tumwete mbaru na twina solidarity nwe. Lakini ka nkwenda kuuga Kawira naremi ni ngui, and it has nothing to do with gender, niwe wengwa. It is the person, it is not the gender. Yes. Now, apart from mantu igie gender, MCAs ba Meru bara insistire gavana atina vision, kintu kiria nakio ni okolea na okolea itiumba utethia Mumiru, na nika kwenda kuround kiri antu bara bati uciumba. Reason being, na kuringa siasa ya 2027. How true is that? Bura MCAs ba Meru bakuuga bwana Mutembei uma. Na ukia kulwelia grounds ira ciitikiritwe kikatiba ndene ya Article 181 cia kurita ngavana, imwe irua in gross violation, kana ira itwita gross misconduct. Na waciuria gross misconduct imbi, irua mbere iku violate national values ndene ya Article 10, na yacoka ikaua iku violate chapter 6 e katiba yetu. Chapter 6, under leadership and integrity, iriuma all the way kuma Article 73 mwanka Article 80. No kia kulwelia Article 75, bwana Mutembei. Yeah. Iriua riria mutongeria etira act in a manner that we ari promote private interest more than public interest, already na violatire katiba. So, bwa mbere buru ni atiri, Kawira bia u promote nkuruki ya maendeleo, i kintu kiwitwa ukolea. Na ukolea i private interest. Kwa hivyo Article 75 nawite kierio buru, na article ni umwitikirie ethira akeba ebwetine. Na bwana Mutembei, mbitikirie tu kenda ntaririe Mumiru. Ukia kulwelia mantu yagarikite ndene ya Miru, nkiambiriria na kintu kiwitwa Office of the DG. Office of the Deputy Governor i obisi ya kikatiba, Bwana Edward, ibati kwithira ina staff, ibati kwithira ina facilitation, na deputy governor abati kwithira akiapia ki cabinet meetings o ya ngavana mwene. But ri, ukia kulolia bura katiba ikua, iriua ngavana atibati ku act in a manner that akuthalilisha deputy governor owe. So, first ground ira buru ibati kuimpeach Kawira, ikwithira we aku act in disrespect towards the office of the deputy governor. Na ti Mutuma, ni office of the deputy governor. Mutuma is just a holder. Akwinga staff bake bonthe, iu ni heshima kana ti heshima? Aumwata office operation uti impress Mutuma ari DG. Iu ni ku promote goodwill kana ti u promote? Akumwata kinya, you know, mauta ngari. Deputy governor atita micemanio ne cabinet. Awita kiani ni umwira, "Kethira utikuba kuria thirikarine, ita." Uu ati u promote iria twita public goodwill. Number two, Bwana Edward, twiukira rua ri, kwi mantu akwendelea nara ndene media with regard to Meru Teaching and Referral Hospital. I have seen it. Kana Meru Level 5. Na kuririkana CEO wa Meru Level 5 nara ndimotirwe. Na kwethira kwina transfers ibwithitue, especially cia procurement officer na finance officer. Kisa na maana, bura bukuumira indi na itu ku invite kinya our investigation agencies beya. Kuririkana kwi system ikwenda ku purchase ndene e Meru Level 5, ingi itawa Health Management Information Systems. Ira wita kinya kethina, weta Kenyatta, the moment you key in your ID, uti kunindi every time wita wandikairwa kintu manual. Indi system yo ni mbea. Na daktari betu ba Meru Level 5 beta babwithia benchmarking Kenyatta National Hospital, beta cibitari iria ingi ciina the same system, na obo betikaniria bona system ii na 20 million ikomba kwithira ikiurwa. Na baya babwithia recommendation yo through the CEO kiri office ya governor. Lakini nontu kuri antu baria au bererete bakwenda kuiya Mimwiru 20 million, baretere baua system ii itiumba kwona na 20 million, barenda umiura na 40 million. Therefore, untu bwa CEO kurungamira uma, untu bwa procurement officer kurungamira uma, untu bwa finance officer kurungamira uma, antu baa nika bakwebelua obisine e Meru Level 5, ikenda mbi kwithira kwina wamba. Mbitikirie Edward mbeleze untu bungi. Kwi kintu kitawa public service management. Ariti ngui betu ba Meru County thaa ii. Ka nkwenda ukwira Edward, ibi ndiaritie, I've been standing ira itwa Human Resource Policy ya 2016. Na Human Resource Policy ya 2016 iriua utiumba kuuma job group. For example, ketha ni utala job group ile, kinya ketha wi in acting capacity. Ngavana no ethira ndoletie, na inkwenda kueana example with due respect kiri muntu uria ukwact e director wake wa external linkages, muntu witwa Nefat Kinyua. Nefat Kinyua riria aandikirwe either thirikari ya Munya kana Kiraitu, aandikirwe ari farm technologist, nontu ena diploma e pharmaceutical technology. Na aandikwa under job group H, nontu utiumba kwithira ukila wita job group K utina degree. Thaa ii tukwaria kiri obisi ya Director of External Linkages, Nefat akilithitwe job group inyanya, kuma job group H, thaa ii ari act under job group R, akirawa no perform duties cia mbi, cia director. Na ata uwe ukilithia muntu umwe job group inyanya, sheria ikiuga utiumba ukila job group ijiri kenda umba gwita ku act. Interest yaku na muntu uyu ri, ni mbi. Isitoshe, barua iria iretire ki EACC, ni kwonania the same Nefat e among antu baria bekiri mbeca kwa wingi. Nontu riria wita Nairobi eriwa per diem ya director na mbeca ingi tutikwelewa ni iriku. So, nika nkwenda kuuga atiri, riria ngavana awitikiria an procedure, yani procedure imwe yai iri illegal, aetikiria muntu akaritwa job group imwe monka ingi ai nontu ena uchore either wa kifamily, kana ena other favors, kana nepotism, na atakwenda kwira mwana umumiru uria ukuthoma na thina, akiuga aka nthome, kenda thirikari ya county yumba umpa equal opportunities. No. Na atakumba kwithira i message iriku communicate. Number two, Edward Nkithiria, itukwona juzi, ngavana nara appointire acting chief officers 10, na nika nkwenda kwira Amiru, without doubt, kiri chief officers 10 baria bara appointirwe, chief officer ithira iri job group S kiri scale ya thirikari, na kiri officers baba bara appointirwe, more than eight of them actually bele akiba qualify. Why? Because ukia kulwelia ira twita substantive posting, kuri umwe uriti ari accountant. Accountant kithirikari in job group K, na nabati wita through senior accountant, principal accountant, assistant director, director, riu act e chief officer. Muntu ariti accountant, job group K, atina experience ya miaka 10 iria ikwendeka, ati ukuiria kinya we njo Group R, thaa ii ni acting chief officer anga no economic planning. Weta ukethira kuri ungi uriti job Group J, atina experience, lakini nontu either kwi muntu awiritie ndene ya thirikari, na ukilwa job group ithano aka acting chief officer. Kenda wa act wi chief officer, Mumiru neelewe, chief officer job group S, ubati kwithira uri minimum job group R and director. Let me ask you something. So, in short, bara ba appoint bari chief officers, ona bethire, na case ni iriu ari kotini actually, eku discuss the same issue. Nika nkwenda kuua, ngavana na violatete sheria cia human resource policy na management yonthe ya county, eta abwithia unprocedural promotions. Na i one of the grounds. Karimia, in this scenario, kwina public service board. Yes. Kwina public service, right? Yes. Na kwina county secretary. Yes. Do you want to tell me, Yes. Governor ka cooperate ari wengwa, kana ena, maybe ena antu bawe barakuritaniria bo ngui, nontu utiumba kubwithia mantu ya yonthe ukiuna watho, uti usupportwa. Na ukiakwithira kwina mantu yabwithitwe under u county secretary. Do we now conclude maybe county secretary ura MCAs bakwobetwa mu impeach, nethirite akiuna watho, kubwithia appointment imwe, promotion imwe, nethirite akibwithia, inya ati u consult the relevant authorities? Mbue yi. Edward, ketha kuri muntu ufilite thirikari ya county etwa county secretary. Kinya appointment icia chief officers no osainite barua, na no waeanite, you know, those reorganizations ka transfers. Na nkenda kuua inkwibura inya kiao sana. Mbonde ya wandikani, iria witwa County Public Service Board. Ikarite yake iti na inya, ikarite yake iti na powers na Edward thaa ii. Ka nkwenda ukwira kuri iti County Public Service Board yiritwe ya advertise na ifill. One, kwina iti kiwitwa Director of Delivery Unit. Director of Delivery Unit, indamia ni advertisetwe na antu ba shortlistitwe. Ka nkwenda kuhakikishira today, Edward, iteni kinya ara county bubwithe investigations. Kutina kinya, there is no physical office a Director of Delivery Unit. Muntu ura wi acting thaa ii director nkumumenya. Auma mucii wake, aetithia ngari yake, akarethia ngarine county. Ntimweta ritwa for umuprotect. Deputy, ura wi acting deputy director on delivery unit, aumite Embe. I know the person, she's a lady. Auma wake, ake akarethia county nontu uti kinya obisi ya delivery unit, director of delivery unit, uti obisi ya deputy director wa So, delivery na unit. Public Service Board ikwandika na position ite exist? Thikiria. These people are under intimidation, Bwana Edward. Antu ba ngavana arita abere ndenda bwethie one, two, three. Na antu kwira, CECs na chief officers ba sign a performance contract. Ngavana erere county secretary ngukwa rutha rwaku, ini mbonde ura wina dissenting voice, mwikie to the farthest corner. Ibo ntu kwona juzi kwi inya kamwana ndaroneka aritirwe trade, witwa Flavia, araikirwe na ara kianda. Muntu ubwithitie mantu ya finance, accounting, araikirwe cibitari, ntikumenya ibio etete kubwithia no. So, bura nkwenda kuuga ni atiri, Governor Kawira, either na ati kuthikiria advisor, kana no kwa advise advisors bake, kana bara bo mu advisor abo mutapio. Lakini aignoete kinya provisions na akarea ku respect independence ya County Public Service Board. Ibo ntu tukwona County Public Service Board iti na inya. Thaa ii transfers, promotions, reorganization ikubwithua. Antu baba bati na kinya uge bwoo. Bungi nkwenda kuuga, Bwana Edward, kiri mantu o jau ya staff betu ba Miru, iita ria Kiraitu Murungi, medical cover ya staff betu ba Miru yari 280 million, na staff ndirio baba bari rwang'ine rwa executive. 280 million ya medical cover, kenda at least muntu eta cibitari omba kunenkana kandi yake na atiritwa. Thaa ii iita ria Kawira, budget iu ni 330 million. Kwina difference ya all 50 million. Bura mundiaritie, Bwana Edward, staff ba Meru County batongeleka. No bara, in fact, ka baniite nontu kwi bara either baritaite, kuri bara either, you know, contracts yo ithiri, kwa hivyo staff batongeleka. But what is more surprising, members of staff, muntu arita akethira last year iita ria Kiraitu arenjoy premiums kana services worth 100,000. Thaa ii iita ria Kawira natongelete budget ya medical insurance cover, arita akerwa, "Uende utiumba kuenjoy services za 100,000, uwe urenjoy 50,000." Kiuria ni atiri, tukwongela budget, staff aba niite, ni nontu services cienama? The other day, ikumaanisha the other day last week but one, ni ndonire CC wa Legal Affairs akiariria mantu igie policy iu cia ariti ngugi ba thirikari. It seems kwina consultation still igwita na mbere after mieri ili ya financial year 2020, 2023, 2024. Inkwona nonka iaka ba consult nu ukanenkerwa policy, nu ubati kwithira ari in charge ya mantu ya almost 3 months kuma kiri financial year 2023, 2024 ikwambiriria. Does it mean ariti ngugi ba county kaba floats batikumenya utungata babona atia? Bwana Edward, kankwire, woni ria ndaugire incompetence iti na gender. Ka ndiite mwaka jumwe nkianalyze Kawira. Na nda realize Kawira has no idea obisi ya ngavana nekwethia atia. Na, you know, democracy ni itikira cia uthurwa, uti ngaci utikinya uthurwa. But ukarire iti nu, iria uthimaa muntu ukoria, nakuelewa ngugi yake ni iriku? Kambua atiri, unfortunately, twaka, Ngavana Kawira akarire iti ati ku understand mandate yake. Na ikukara yaka inya bana bo bo mu advice, kinya bongo batikwelewa nontu how comes one year later on, buteelewana ata policy ibwithacua, buteelewa nubati kurungamira buriku. Thaa ii twina floating staff. Staff thaa ii, deputy director wa delivery unit ndibwa ni antu bathatu baria bandikiri barua ni acting. One, two, three. Kutina physical office, bariuma micii, baetithia ngari bakarethia ariku? Direct, ndakwira delivery unit yongwa itina kinya obisi. Number three, as we speak, what is very sad, uuni ni nkumenya muntu witite kuretire, ena around miaka 55, atwire ari acting assistant director for around 7 years. Miaka iu okay service, akwia. Junior officer uriti job group KJ, untu bwa kwithira ithaa kwendererwa tu kithirikari ni whoever, akeya akaethwa nwe senior oke. Lower job group, lakini no ethwa acting munene wao wa this person. Let me ask you, muntu ura utwire thirikarine, ena kithomo, ena experience, ko mu demoralize kana no mu motivate? Ka nkwenda ukwira more than 5000 staff batu nabo Edward ndene Meru rwari, these people are totally demotivated. No bethira batikwona, you know, platform ekwaria, but these people are under intense duress. Ikio ci ndene Meru. Kwa hivyo, if one of the grounds ya kuenga ngavana ikuremwa inya kwi gitu ta lack of capacity. Kawira ati ni inya capacity ku manage human resource. Ati na capacity ku manage public service, Bwana Edward. Tukwenda tuma itwiyite kiri mantu ya impeachment ya governor. But before tukinya au, CS Kithure Kindiki ari Kiengu ntuku ya Friday, naugire okulea yeta na mbere ndene ya county ya Meru, aua okulea itumene ku incite antu na kureta andwa na mantu jamaingi na kinya ku intimidate bangi kisiasa. Gavana netire ki mutandao yo awe yo Facebook andika au okulea yeta na mbere. No obwo, true to our hands. Yes. Ioro, yeah, narari ntere ciembe nara, arua rindi okulea naramiritire kiri nchukua cia siasa na mbi, aramienderie door to door. Does it mean Governor Kawira atikuthikiria anybody, atikuobe sheria, arita ngura akwenda? Because utibwo interior CS omba kuwa ii cifanyike, nwetithia mbere untu buu, kinya kethira na aburutire kinjo, abwendie embe. Imbi bi so important, na okulea ngavana atikwenda kurekana nio. Angu taking back to history, Bwana Edward. Rira thina ciambirie ndene ya Meru, senator wa Meru, Mheshimiwa Kathuri Murungi, eyira areta atongeria ba MCAs arabera, "Babu, mbireni thina enu ni mbi." MCAs baramweleza thina. MCAs baramweleza thina, arauga, "Endi uni ndi senator wa Meru ri, inkuromba ncemanie na ngavana. Ndimweleza thina cia MCAs nontu uni ndi senator wa Meru, ini mbati u protect interest cia Mumeru." Ngavana arauga atiri, "Uyu keite na kabuyu kambi kamauta. Imwanki akwenda upepeta yo ethia atia yongeleka." Araignore constitutional provision iria ikua senator ena haki ekwithira akigwatanithia atongeria ba Meru. Turendelea o uu, thina cia deputy governor irambiriria. Ka nkwire Bwana Edward, it has been proven that Kawira uti muntu athikiraga. Na thaai ukia kwithira CS, imagine, muntu appointee president. Menya riria CS akwaria ati kwaria kwa capacity yake ari CS, ati kwaria ari Kindiki, uria iruta ukwaria e president o Kenya. Nontu niwe representative wao wa presidency. Ukia kwithira CS na akurungama akauga, "Woni nkumbani mantu yau." Nelewa karia ikanyua ka His Excellency the President kakwaria. Nao eta Facebook, na ukaandikwa kuuga kuria, no lazima iendelee. Let me ask you. President nwe symbol ya national unity, ukuria akumuthikire, imaanisha Kawira naete a threat to national security. Reason, neriro weta makiri. Antu ba Makiri bamwira, "Batu mare, itukwona kwia waku gukareta thina." Arauga, "Au kwina ndwa, au nio nkwenda kwethia atia wikinyithia." Ukea kwitha wi mutongeria utiumba kuthikira. Utithikira CS, utithikira senator, utithikira MPs, utithikira kinya wananchi, utithikira anybody. Nuu ukurita nwe ngui? That's a big question. Nuu ukurita nwe ngui? Ka Meru ikaria held at ransom i muntu umwe, uti muntu akwenda consult nwe? That's the question. So now that akurea kwathika na mantu yau, au aetithie na mbere na ukulee weta na mbere. Riria antu barawatawa bakiringanithua na fracas cia Makiri, rutere rumwe ndu twonekete rukiinyirue bunene, na up to now, uti muntu rutere ruru rungi, kinya after camera cia andiki ba nteto, andiki ba nteto kwithira bakinyamaru na mbi, rutere ruru rungi, tutirona muntu kinya umwe akiwatwa kana ikinyitwe kotini akiringanithua na mantu ya. How fair is security officers ndene ya county ya Meru? Na mbere mbire pole sana Edward, kiri andiki ba habari. Surely ti fair buru i muntu kwithira e on duty, akamatite kamera, maybe trustee wa Weru TV, eta nara ethira akibuthirwa injuries ciake. So, ki our media fraternity, we are very sorry, turi atongeria ba Meru, you deserve to be treated better. Number two, Edward, ndari mucemanio juria jwari na CS Kindiki Kiengu on Friday, na CS naririe, arauga akuthikiria sentiments ya Amiru, na Amiru bariuga uma i rutere rumwe aki rwithirite rukithirwa ruta rukandikia statement. Na woni deputy governor, His Excellency Mutuma aita kwandika nini statement ya kinyi ndario. So, we nethirite akiathika buru. Na Kindiki arauga we akwigua His Excellency the Governor, na bau bangi bari involved na rwangi rwa governor, batethia atia? Bateta na aria bataikinyithia. So, the reason ntenda kueana a lot of direction ki that issue, ka CS aritire orders. Arauga we na bwawe akahakikisha rwang'i ruru rungi, rura rwerwe ueta na baikinyithia, nabo baweta bethia atia? Bafuata sheria. So, ka twitikie CS, twitikie in his sober mind e muntu umwe na professional, orders iria aeanire, ikurari a malalamishi ndio, lakini areyera na solve thina iriku? Iu. So, itukwitikia by the end of this week, tuketha tukiona kwina mwanya. Na kinya in the future, iromba riakwa, ka twone fairness. Kwethira kwina two dissenting sides, ka twone rutere ruru rukirwa ita ukandika statement, rutere ruru rukirwa ita ukandika statement, ikenda twona twina fairness kindu ang'i cionthe. But otherwise, nontu CS Kindiki naririe, ka thirikari twitikie for sure, i up to, you know, speed, na ikaumba kwithira ikirita ngugi iu. Fair enough. Kiri Facebook, ntumiri ni nyingi muno, lakini kathoma few of them. Kwina muntu witwa Omithika Douglas. I will not read your comment because, right. Na kwina Douglas Omithika wau no kuuga atiri, we, bwandikira, uni I will not read these messages because they are not up to standard. The, ntithoma message, but kathoma imwe. Kwina muntu witwa Barry Junior Kabaya, arauga, wow. Good morning, Edward. One good thing that is happening today is how the public has got rapidly informed of a lot of rot and incompetency in Meru County. So many voices were suppressed, but the good thing, truth, like a lion, release it and defend itself. I bet you if today you place a ballot box on a random market splitting a duel between Kawira versus our own self, the same wananchi who voted her overwhelmingly will abstain the vote. When the dust settles, we shall remember people like Karimi and others who decided to stand on the right side of the history. Acoka akauga, at least, we no uringire U-turn, weta kiri the right side. But the rest of the messages, bwandekera, I am afraid ntiumba kwithoma ruu wone. So, Karimi, na wakati wi yau kiri mibango iyo yonthe irio ya decision ya gavana, no mwanka umaretine. Abunge ba Meru bonthe ni barawatanire na kauli imwe. But this issue ikaa narrowed down kiri sub-tribe, gutwika nontu Mutuma, the DG umite ntere cia Embe, ni Embe rikurwa na Kawira, bauga issue iti ya Muembe, issue iti ya Muimenti, issue iti ya Mutiani, issue ni ya Meru County. MPs bari rights ku unite. Kuuga ngavana ane. Edward, na nkuririkania that Article 1 ya katiba iriuga inya yetu The sovereign power is with the people. Na mwananchi tu nandelegataa power ira. I nontu twinthe tuteanira bunge, twinthe tuteanira National Assembly, mwananchi akandelegate power yake through an elected representative. Na riria ukona MP bakiumiria Bwana Edward, na bakaaria, barearia kwa niaba ya wananchi baba baringirite kura. Uni ntuku iria ndari Kiengu ri, CS arari kuo. Eight out of nine elected MPs bari kuo, senator nari kuo, Mheshimiwa Kathuri, women rep nari kuo, na atongeria bangi. Na buria ndonere buri untu bwa kuriaria Bwana Edward, mutongeria arungama akaria, you know, akaeleza mantu yake. Mwananchi acoka amuria, "Awe ri, uriuga atia mantu a ngavana?" Meaning, mwananchi naratikire power njarene ciake. Mwananchi o Meru thaa ii no kweana direction kiri atongeria, atongeria nabo luckily bakathikiria. So the MPs are absolutely right, nontu mbi nibo representatives ba batwi tubaringirite kura. Number two, indonete actually ukulukira weru ki news ya oro, MCA wa Muthara, Mheshimiwa Aurelio, ari kiathone na ara akiaracia, arauga, "Uuni ni ndi MCA wenu, ibwantumire na ara mbita uburitira ngui." Na thaa ii motion yungi yukwethia atia? Yukwia. Yukwia. Aroria wananchi, "Nata bukwenda mbithie ndi babu ndi mutumwa wenu? Mbite nsaine kana ngasaina?" Wananchi bamwira, "Saina." Na acokeria etha tukenda confirm. So nata nkwenda kuuga, kanyua ka MPs iko kanyua ka Mumiru mwananchi kawaida. Kanyua ka MCAs iko kanyua ka mwananchi kawaida. Kanyua ka senator wetu uria uringiri kura imbingi sana, 350, Mheshimiwa Kathuri ciaringira cio kura, iko kanyua ka mwananchi. Na nkilwela cia kamera ya Bwana Edward, mbire MCAs betu sorry. Sorry, nontu wi. Ankabera sorry, Bwana Edward. Ni atubera sorry. Rira MCAs baimpeachire ngavana the first time, twinthe twokire turauga MCAs are wrong. Na turapambana buru, turatangirana nabo. Mwonka twa intimidate MCAs betu kwa atiri, impeachment iwita yawa, fine. Na untu twaugaa enyewe Kawira kaewe nafasi, kenda, you know, aiprove. Lakini ikwona ni kwi bo MCAs bari bo ikwona tutona. Itwaa tubere sorry, itwari against babu that time, lakini thaa ii tubutharimite twinthe burite ngui yenu ya oversight. Kwa hivyo MCAs abamenye bena support yetu turi wananchi, uni ndi resident o Meru, MCA wokwa na bangi bonthe, itubasupportete kenda ba deliver Meru kuma ki ugwati bui nabuo. Kwa hivyo, kwa niaba yekwa uni kiumbe, na bara bangi ita riria bauga, you know, impeachment itibati kuendelea. Na nukuririkana Edward uu ndari inya Senate. Ntuku nengi, ngavana itumusapotere, lakini tukwone ndi, of course, awi prove wengwa that atikuumba ngui. So, ka twire MCAs betu sorry, untu last time buru itu twapingana mantu ya, lakini this time twina babu 100%. Na nkwira Edward, uwe Weru TV utimiritite ngui ntuku imwe. Sure. You have been here for a long time. Na CEO woku, munene oku, nakuthimite ita akona over time Edward ombo present, you know, araura aka host show, ii nio strength yake. Within the first year uketha utaritire ngui mbea, kinya CEO no kambu egwira ende ware, kwaeria kuona, kwaeria kuonana. So kinya batu mwaka yuyu mutwithirite tukiuga Kawira kaewe nafasi. Itwe tumwandikite untu nitwe tumuthurire turi wananchi ba Meru. Ka turamuthima na mukai akwona kana atiumba Edward. So ka tumurukie, turite Meru watine, tu restore dignity ya the Meru people. Ikenda Meru yumba ku rise again, na kenda tumba ukuria Meru yetu. Now, CS Mithika Linturi na Mheshimiwa Kiraitu Murungi baraugire bakara nthi bakuanalyze siasa cia Meru. Na nkwenda guquote Mheshimiwa Kiraitu Murungi mbere, ari ntere cia Bogeta West ntuku ya Jumamosi. Augire ni riria Meru abera, Kawira ni village drama queen, ni bishop wa urongo, na Ameru baucionera ni bishop wa urongo, and it's about time Ameru na MCA bamenye uria bakethie kurutira Ameru aibwire Meru thaai. Yesterday, itironire gavana na mukuru owe, na atumirie baria barari kanisene ewe, bebarombera na kwona ni bekemea sana atongeria baria bakua gavana atikuruta ngui bwaya. How fair is it, mutumiria gwita kanisene kuromba buthuku against other leaders? And I believe, atumirie kana athinjiri ba Murungu babatire kwethira bakirombaira peace thaa ii na ngwataniro ndene ya county ya Meru. Ko gwakinyire to a point kwatuika Gavana Kawira i bishop, mukuru wawe ni apostle, atongeria bangi ba kanisa bari au. How comes Nawita kuromba maromba ontu ya yau against other leaders, ontu gutwika thaa ii, maybe bichara bati kuona ni Meru, ni ekureta ngwataniro na maromba ya urumu. Edward, twi twa Christians, nontu tuthiata Christ. Itawe Yesu. Yeah. Na tubati kwithirwa twi Christ-like. Riria Jesus ari nthi, twona akioria antu, akariukia kinya bakuite, kinya baria bongwa batamwendaa, nobo endelea kubuthira mantu ameya. Na Gavana Kawira ari bishop, yeah, woni biria bindiaritie nwe. Ikwithira nakuuga atiri, kwi no akoserwe, either deputy governor kana antu bangi baria bari associated na deputy governor. Now what is surprising, uni I have a lot of respect for the men of God. Nontu, yeah, ningwa ndi product, especially in guidance ya pastor, kinya okwa Pastor Jack Kangetara. How comes uwe wi bishop, utiumba kurekanira, utiumba kwatanithia Meru, utiumba kureta atongeria bangi bonthe amwe? Yesu uyu, the Christ that you are preaching ri, karitana mantu yariku na aritana forgiveness, yeah, aritana tolerance, aritana peace. Indi ni buru mantu ya bishop kurungama mathabauni na kukemea atongeria bangi, it is not right. The right thing to do ni ubeta amwe na ubawatanithie. Number two, kinya wa kanisa ya wita Edward, ingwitika wi spiritual father oku. Yeah. Na kinya mbere wa anka, we ira wambirire uri intern, o kura maybe wa reporter, o kura munka wa indi. It's a process. It's a process. Yeah. Na ingwitikia even in the order of the spiritual aspect. Wambire uri evangelist, ukaa pastor, ukaa senior pastor, possibly munka ukaa, you know, bishop. Yeah. Nire kwa heshima, no kwithire kwi muntu ura wanointire Kawira ara evangelist, arakura ara pastor, you know, assistant pastor, munka arakinyite. Na nontu kinya Kawira e bishop ena spiritual father oke. Kwabwo kinya spiritual father uyu aumire a support Kawira na amu guide. Nontu kutiumba kwithira uwe you represent Christ, na ni Kamiru iri in chaos, whereas in bishop ututongeretie. It is very unfortunate, na tukiririkana kinya twina bishop ungi ndene ya county yawe CS, kana county secretary, i bishop, mea Bishop Kiambi, bishop. County secretary, yeah. His Excellency Deputy Governor, i Reverend. So, when twina utongeria bwa Kiukristo, ibo buri at the helm. Na yet tukwona kwina a lot of chaos, itubati gwicokera tukaciuria atiri, was Kiraitu right? Maybe Kiraitu was right. No kwithira ntimenya ni, mea ntiumba kweana conclusive answer, lakini ukia kwithira dalili tukwona cia ndwaki, antu kuria gwatanira, itubati uciuria atiri, antu ba, i Kristo uriku bakwithira be preach? Yeah. So, itubati gwicokera, na bishop nabati kwithira akirombera antu bangi, abatanithia na abareta amwe. Bwana Edward. Right. Yes. Still kiri rutere rwa Facebook, nkwona Lilian Crown arua, tumio nto uciita arua ni refund kuma kitere cia Kangeta. Well, what I can, I am grateful, I am very grateful. Okay, it's okay. To see our CPA talking in a great way. Kawira Kabati, Kabati must go home. Kwina muntu witwa Gitari Mugambi, arua, governor is not of a sober mind. Kwina muntu witwa Moses Ntuibure, akauga, a wise person changes his or her mind. Madam Karim Karimi, you are a wise lady. You changed your mind before El Nino sweeps you. Fight for Meru kabisa, kiongozi. Kwina Kithinji Junior Kajana akauga, good morning, Bwana Mutembei, salimia Mheshimiwa Karimi Njeru. We as Merians, we are happy with the oversight that they are doing. Oversight ni Kabati, sahi, oversight ni Kabati, Kabati. Meru County needs sustainable development, sio okolea. Martin Sume kaucokairie Kabaya. Na kwina Martin Mutai Mutex akauga, Meru, we need sober leaders like Karimi Karimi. This lady angemsaidia sana if only Kawira Mwangaza listened to her. How I wish the incoming governor can make a good chief of staff. Ntu bambiri nyo conclude kwina incoming governor. Ae. Yeah. Mantu ya kwitha kwina incoming governor, Bwana Edward, is not a matter of if, it is a matter of when. Kisa na maana, itwonere MCAs ba Kenya Kwanza, iu ngui ibathiritie, PNU ibasainire bonthe motion yoro, thaa ii tukwendelea. Mbasi, kiama kia Mbasi ikiendelete na mucemanio, na kinya bo MCAs ba Mbasi bonthe ingwitikia ba support motion yu. Kwa hivyo what we can be very sure of, it's not a matter of if, it's a matter of when the new governor is coming into office. Number two, bwana You cannot conclude that, Mheshimiwa Karimi, because kwina process. Baka impeach governor, for example, tu ba impeach governor Meru, mantu yete Senate. Senate maybe benge governor. Governor aeta court. So, kwina steps cia kuthiata before governor umara obisine. Babu buria atongere bwitho finality iria bwinio. Inabukaithe mitwe enu, ukea kwithira ngavana Kawira a survive mantu ya yonthe, etite ukulukira. Edward, kamenyithia Amiru mantu ya ti mantu personal. Uuni Karimi ri nkwaria mantu ya governance na oversight, ntikwaria nkiarariria Kawira, Kawira i the person. Ndiriariria Kawira, the governor of Meru. Public trustee wa into bietu. Na sheria iria ikaritie Kawira, bwana Edward, ni ikaritie Karimi, na ni ikaritie Mumiru wonthe, in an equal manner. Na ibu ontu ukwona ri tugukira tukauga kwina inequality ki treatment ya ariti ngui betu. Kwina inequality. Ankwire Mutembei, what is very sad. Uuni indingiri thimu ni antu beli bathatu. Bembira Karimi ndaerwe ngui county eu contract. Ndireta ndiraiukia loan. Kenda mbumba kurita ngui iriku? Thaa ii mbere ndiwa, ndirirwa uuni nenkanire 10%. Bangi bakauga 13%. Ai kenda ndiwa. 10 kana 13%, whichever it is, nontu ntikumenya, nontu no tuku investigate that matter. It's purely a bribe. You see, it's purely a bribe. Ukea kwithira muntu uria utiumba kwona ngui, na akwiritira akauga, "At least kambite kinya county mpeo biashara." We ngwa atumba kurita biashara nontu bwa the level of corruption in this county, the level of nepotism, the level of favoritism iria ikwendelea thirikarine yetu inio. Ka nkwenda kuuga atiri, bwana Edward, sheria iyi noyo yukaria county assembly, ikarie Mumiru, ikarie senate, na ikarie kinya the Supreme Court. Na inya Supreme Court kana senate kana nau motion yo aita, bati blind ki the will of the people. The will of the people is supreme. Ukethira mwananchi o kawaida na akurungama akauga, "Uuni, ino i Kawira ndamuringire kura." Muntu uria ukari nthi itine kiria kinene arithire na option iriku isipokuwa kuthikira the will of the mwananchi? So, na nkwenda kuuga, yet we cannot, you know, predict, lakini it is our hope that Senate ikathikirira mwananchi o Meru, court ketha kwetigwa court, bakathikirira mwananchi o Meru, na mwananchi o Meru nauite na namwite. Aua mambo ni mata, it is impeachment, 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 kabati, kabati. Uti design ingi, uti njira ingi Edward ekunokia Meru, nontu incompetence itina cure. So impeachment ya Meru thaa ii, ringi yerwe itari na itumi bia kwana bia kwenga governor. Ya thaa ii ina itumi bia kwana? Mea nti county assembly ti ni MCA, lakini kwina draft of motion. Lakini na maoni yakwa ndi Karimi, nkia kuthiata katiba article 181, ni kweana itumi kana biria tutaa grounds of impeachment. Ni kueleza mantu ya gross violation of the constitution, na gross violation of the constitution nio iankandiki article 10 na chapter 6, iria tukua leadership and integrity. No kia kuthiatila chapter 6 muno muno, especially article 75 aria ikwariria, you know, the conduct of a state officer. Ka nkwenda ukwira Edward, ni na maoni yakwa Kawira awite kierio flat. Nontu conduct ya state officer number one irirwa i lazima ethire promote public interest more than private interest. But in the recent past, itwonete private interest yawe yokolea iki supersede kinya public interest, of which is sustainable development. Number two, ni kuwa conduct ingi ya state officer ni utreat antu bonthe with respect na ku attract honor to the office of the governor. Kubuta ariti ngui ba deputy governor, ni ku protect interest, ni ku respect na ti ku respect. Kwithira akithalilisha deputy governor wowe, i ku respect the office of the deputy, I mean, of the governor, kana ti ku respect. Kwithira nawe ita aketa MPs bathuri na kura mbere ya munene wonthe, abeta cartels, i ku protect dignity office of the governor. Kwithira nawe ita ara president akari nthi, amura, "Uni ndetere ngekuru 4000 rukiri, na ndibaretere thaa 11 rukiri." Let me ask you, ni u protect ofisi ya governor, dignity eyo? Conduct yewe is very wanting, extremely wanting. Na nika nkwenda ukwira, kethira kwirio twona discrimination, bwana Edward, ndene ya uriti ngui bwa county, kethira kwirio twona intimidation, kethira kwirio twona disunity and discord, it is this time. Na ukea kwithira ki your common denominator, kwina ndwa between MPs na governor. Common denominator, governor. Kwina ndwa between MCAs na governor. Common denominator in governor. Kwina andu a between senator o Meru na governor. Women rep o Meru na governor. Wananchi na who is the common denominator? Ni governor. So the only option, ukia kwithirwa thina ri, itampala tuorie Meru yetu. Wow. So there are sufficient grounds in my view. No ndemo kueleza yonthe, Kawira nerundite public trust. Ukia kwithira ariti ngui bongwa, barua batu ngui ni turemete. We have been intimidated. Promotions iri bwithwa based on nepotism and favorism. Demotions iri bwithwa werwa, kinya werwa no, inya muntu imagine no kwaritia Karimi na Karimi ati kwira ndo thirikari. The following day urithira na barua yukwira atia, ita ndumuru. Number two, contractors betu, barua batu turemi kurita ngui na county. Because either ndiritwa bribe kenda ndiriwa, kana ndariwa na nkuthiatwa. Number three, ngukueleza mantu a medical cover, imbi bikwendelea rira tukongerera budget ya county, lakini ariti ngui bationa services. Number four, Mumiru wa kawaida ariuria atiri, mwaka yu twina mbeca cietu kuma 2022 to 2023. Mbira i project iriku inya imwe Kawira alaunchite iria iri budget yeke? Reka na thoko cia Kiraitu. Reka na dam e national government. Reka na into bia agriculture bia NARIGP. Mbeca ira cia Meru County 2022, 2023. Mbonia project imwe, Bwana Edward. Thaa ii ni El Nino twitite. Kana ithima. Ithima biu, kambaririe ndi inya uni kimwe ki nturene kwa Mukululu. Kithima kiu twakikulukitie uni ndi bunge ya Meru ndi nominated MCA. Na twambanjitite ki budget ya 2022, 2023. So budget ii ti ya Kawira, ii iritite iu yonthe. Turiwa budget ya Kawira ri? Kwi kithima kia gikunyua rui? Gitikunyua rui. Kienjero kiatiwa. Ni na ndenda kumenya Mumiru ka mbere ketha kwi kithima kinji during the tenure Kawira gikunyua rui. Untu utikio ndiraigua. So turiuga atiri, ukuignore directives cia CS, ukwa threat to national security. Ukuthalilisha deputy governor woku no mwethie muntu utina itio kana uti muntu utina itumi. Uku intimidate ariti ngui baku bonthe. Promotions ndene ya obisi yeku cii based on uria urendera turia kana uria uramena. Contractors ibaremi kurita ngui. Mwananchi o kawaida, ye, ariwa tukunwa atwi, tukunwa ithina, tukunwa ikelele. Uwe uri ngavana ri, where do you stand? Nu representete? So, nika nkuua grounds, conduct ye Kawira according to Article 75. Responsibilities ciake as a leader according to Article 73. National value, aunite cionthe. Aunite cionthe, Bwana Edward, and it can only take the grace of God twonokia Meru yetu, lakini Murungu natwonekanirite, Edward. Ibu untu ukwona thai mantu yetite kabati, kabati, speed ni 800 kilometers per hour. Still, kiri mutambo wa Facebook, ntumiri ni nyingi sana. James Kimathi ariwa kethia, Karimi Karimi aska, what if angekuwa CEC wa mama, could she resign? Kwina Lamata Young, arua, hello Bwana Edwin, from Makanika Road, Kangeta 1, but Kawira, PO Box home, it is Linda. Sorry. Sorry, now, sorry. For now, let me ask you, Esther. CS Linturi araugire atumba kuritania ngui na Gavana Kawira because ati umweshima na batitaniria na agriculture is devolved. Yes. Ariwe iyo reason yewe ya akua ngavana, it's about time aane. Is the CS right kwenda wita kwa ngavana na bacindana nwe? Edward kwithira uri CS, Mithika, mheshimiwa kwithira ari CS, ataumuka Mumiru. He still a Merian. Nena akiewe kweana maoni ari Mumiru mwenzetu. Kwithira ibacindana Kawira, it is neither here nor there. Ukia kulolela cabinet ya Ruto yonthe, Moses Kuria nari ndebene kwi muntu bacindana nwe. No. Aisha Jumwa kwi muntu bacindana nwe. Mithika Linturi nacindana na Kawira. Fine, no problem. Bubu ti umwata opportunity kweana maoni yake. Na Mheshimiwa Mwenda Ithili, wa Kithi nkwenda mucokeria nkatho. Nontu kizungu mkuti kikwira au. Actually, etere KCS Mithika Linturi. Aramwira nire, kuringana na ura mantu gakari Miru, ukulukira ministry kunda kuromba. Uwe ndetera maendeleo ndene e ward iriku yekwa. I had actually Mwenda aria on this show, akieleza some of the projects iria Mithika ombite kwithira akideliver through Ministry ya Agriculture. I think kwina thoko na kwina a few other projects. Nata ngwenda kuua. Ukeya kwithira nika ngavana Kawira akwa Mithika heshima na bakawatanira. How much more Can Mithika deliver? Ukea kwithira nakumba ku deliver ki ward una nio at least wibitue. Kethi bakwatana, they will be delivering much, much more. Number two, nika nkuua rira kurari na ndwa between MCAs, some of them, na Governor Kawira. Na ntumire example ekiegwe antu bochu bwana Edward. Yeah. Mheshimiwa Kabako nare wikira ki ward development fund yeke kana abuthe mikakati yeke kwaka thoko. But because of, you know, disagreement hapa na pale, thoko irethamwa. Erwa wote kwibonwa na gavana, thoko ikuna yete mbi kungi. I mheshimiwa Kabako waumiire kana i Muturi Okegwe antu boche, i Muturi Okegwe antu boche. Yeah. My neighboring ward, Njia ward. Mwenda Ali ra kurari na some issues between we na Kawira. Na ti personal, ni, you know, leadership. Inkuririkana kwi ntuku pipe na matangi yari yewikwe kinya Njia. Lakini kwaroka rukiri, matangi na pipe yaethia atia? Yakamatwa. Iyaka pipe ii na matangi ikitwe kwa Mwenda mucii. Ngavana arakwela, ti Mwenda waikairwa mbi. Boda boda shade ethamo kuma maili 3 na ndiara nontu ndi muturi wa Igembe Central, nkumea some of these things. Untu Mwenda Ali, ariwa uni ntikwatanira na ura mantu ya wita, mirandi yonthe ya antu ba Njia ethamwa. Barabara ethamwa. Floodlight ethamwa. Turiuria atiri, ni nontu ngavana Kawira akwatira tuta personal. Woni tukethendwa tutikwibanua, na we no representete antu. Ntibati utreat yaka into bibiite waku mucii. So Kawira nika nkua bura Mheshimiwa CS Mithika araugire is right. Bura Mheshimiwa Kathuri Murungi araugire is very right, e Deputy Speaker wetu Senate, na bura MCAs baugite be right nontu ukia kwithira muntu injo ekwilithia, uti ungi agwatanira nwe, Edward Kiongozi naugire wengwa, twaringira Kawira kura iya kuringira njo, emi ya kuithia atia? Iya ukundi. But njo. Ai support o Kawira. Arothira support oke kana ati support oke naugire. Na uni Kiongozi mbitikacia aua from a point of knowledge. No kwithire kwi bwicie. In fact, nabati utwira ketha kwi bwicie, ibabu tura Amiru baraire kumenya thaa ii. So, na nkwenda kuuga atiri, gavana atiumba kuritanira ngui ati na ngwataniro na atongeria bangi, ati kwatana na CS, ati kwatanira na MCAs, ati kwatana na MPs, ati kwatana kinya na atongeria betu ya Mheshimiwa Kiraitu Murungi. Kinya thaa ii twakethira akenda kudeliver maendeleo ndene ya Meru, aria through CS. Yeah. You know? So, na atendi Meru geta na mbere ukia kwitha muntu umwe no thina. Haiwezekani. Now, gavana na munini we ni barari bita kuona Gachagua last week, eh? But DG hacua na mama cibitari. Tutirona nya message ya goodwill kuma kiri gavana, akiwishe munini owe quick recovery. Kinya mucemanio ubetite ukia kwithira rukuru wiru utuma mwanka inya muntu waitu ni munini owe gavana akara witwa Mulia, tutirona nya message ya goodwill. Antu ba kinya baita kwarania na the deputy president. Bakiwatanira kweri? Indi mbere mbari ciambacua, Mheshimiwa Deputy Governor, na nkimwira pole sana, our brother, Murungu na kuoria haraka kenda umba ucoka Meru. Nukuririkana riria kwari na mucemanio Olare? That was the first time in a very long time, yeah, kuona gavana akirecognize munini owe amwira runga. Na kinya kethira namurecognizire, arecognizire after kurecognize first gentleman. Yani kinya kiaera kienkethi, antu a recognize His Excellency the President, Deputy President, Deputy Governor okwa, MPs na waheshimiwa bangi bonthe, nukulwali wengwa irake. Yeah. Na kinya ai u promise, na Gachagua in that meeting aikua woni nkiandi bwatanithie. The following day, Monday, what was very surprising, gavana etire mucemanio yeta usainithia performance contract Nanyuki. Areta CECs bake, chief officers, county secretary, na I think public service board. Na aratia deputy governor. Deputy governor no munini oku. In your absence, no bati kwitha kwatilite. Na ata utia deputy governor oku ki usaina performance contract, na yate mantu personal. Yai mantu ya mwingi, uraumba kwithira inya utikuo, deputy governor akethira na oversee. So, na nkuuga atiri, tukasaita example iu, twacoka tukoona thaa ii ngavana kinya atireta naara cibitari lui. You know, icio tuta, it's not even about duty. Ti mantu indi kinya ya kiobisi. To me, it is just human to do so. Uuni na bwakwa ndi mutongeria ndikienda kwona Her Excellency Governor etite naara Karen, ayeta akavisit munini owe, amwira pole, na uti mantu ya inya siasa au, kandre ya kuvisit ya muchore okwa. Nontu tukwona inya Amiru kawaida, Na antu baukira na bakethia atia? Number two, tutirona inya message. Kinya era muntu auga, you know, it has come to my attention that my able deputy governor na mami cibitari, we send a message of quick, surely, let me ask you. Kinya bwota ukara nthi na deputy president, His Excellency uria twendete sana. Ina solution ikauma. Ukea kwithira simple acts ya muntu aitwa utimwira pole. Ukea kwithira simple acts ya wina mucemanio wa cabinet utimwita. Kinya deputy president atwatanithie ri, solution ina ikauma. Na nibo tungucokeria Meru nkatho, Edward. Baraugire atiri, thina cia Meru ci resolve ariku? Hapa, hapa. Thina cia Meru iti resolve kungi. We need our home based solutions. Na inkwira Meru iboya, especially mwananchi wa kawaida, nontu this time nethirite aki express interest yake na akonania we uti maana atwia batu kureterwa solution kuma kungi. So, now that mantu ya yonthe yakorwo yakinya au, Deputy President nararombirwe ni Waziri Mithika Linturi amwira wachana na hii kitu. MCAs ba Meru bakea kubwithia mantu yonthe bakubwithia. Jara rutere rwa ngavana bakua, it's just political, na ni personal interest ikwenda kuretwa ndene ya county ya Meru. Ngacokera kiuria kii ringi nkurie. MCAs ba Meru baeta ba table motion yo ringi yo kuimpeach governor. Then ura governor etire ateithio ringi ni president, na president nibiganire akiuga, ka twamucokirie na twamutrain. Hacoka ura Wambura impeachirwe, eta na acokua. MCAs ba Meru, na governor Meru, na atongeria ba Meru, Meru ibakaritanire ngugi bakari atia? Because Wambura na impeachirwe mbere, eta acoka. The second time, acoka. So, what if MCAs baba table motion yo kwenga ngavana, na ngavana areme kwana? MCAs baba bakaritanira ngugi na mama atia? Yes. Edward, kubo ndaua, differences ici kiri Amiru na Kawira ti personal. That is the first thing that we need to understand. Number two, ura Wambura impeachawa, Edward, because ndathiatite case ya Embu boya sana. Wambura atathuranite na MPs bake. In fact, one or two of them ibamuthetaira, ibera MCAs mantu ya shwali ri, turekane nayo. Na ka nkwire mbere kinya President, His Excellency Doctor Ruto atethia Kawira last time, muntu utetherie Kawira ari o mbere, i Mheshimiwa Senator Kathuri. Na ara Senate. How? How? Of course, he's a senator of Meru. Erire antu, erire colleagues abera Meru ikaya. Uuni mbea kulemwa ndi Kathuri. Ameru barua Kawira kaewe nafasi ethia atia? Arite ngui. The first, second person, very important, uria utethirie Kawira, Mheshimiwa Mithika Linturi. Arauga we ari CS na ari appointee o president. Atenda kwona Meru ina chaos within 3 months of election. Na ara prevail upon atongeria na achore bake. Arabera atiri, "Please, Meru ikawa." The third person ni, of course, Gachagua, you know, the deputy president, the truthful man. Na number four, our very able president. Na atethirie na intervenire. Lakini thaa iri nkuria Edward, His Excellency the President, His Excellency the Deputy President, ibarare a juzi. Lare. Bongwa ibaracionere na metho. Nontu baugite, Her Excellency the Governor na ati na capacity, ikaewe time, uti wisi inya ni ta uni mbisi mantu yonthe, Edward. Kinya ta wisi mantu yonthe. Na twinthi twitikira cia kuthoma. Abarau ende nontu Kawira ati na capacity as at that time, kaewe nafasi athome maneno hapa na pale, arete expert kiri obisi yawe at least kenda bomba kubanga mantu, kenda at least omba kurita ngui. Ri, deputy president na deputy barari larere, bongwi baracionerera metho. Bona kumbe, kinya twamwa miaka 5, mambo ni ile ile, haibadiliki. So, nika nkwenda kuuga atiri, Bwana Edward, uuni ntikwona scenario iria Kawira ina mucoko this time. Komburia acoka ri, aririta ngui atia? Ntikwona scenario, ni nabo, na ntikwaria on behalf of anyone. Ni on behalf of uni Karimi. Opinion yeku. Ntikwona scenario. Nontu wi, uku lose public trust na wananchi baria bakuthurite. Uku lose public trust na employees ba county. Bara we withirite bandiki nyi thirikari ingi. Uku lose public trust na atongeria bangi bonthe. MPs, MCAs, women rep, nominated MP, senator wa Meru, uku lose trust nabo. Uku lose trust na the deep state. Untu utiumba umbira nika His Excellency the President naumire awiritwe muno. Akibacua kuri antu barokire thaa 11, babangi kwia kushangilia muntu umwe na kuwira bangi. Sidhani president was very happy. Na nkuuga atiri, ntikwona scenario. So, but in the very unlikely event, na ndamita unlikely, mutongeria no antu bo bonthe. Kinya uni riria ndarombaga kura cia Kangeta na ndira namba 2 na imbira antu ba Kangeta iboya, ketha ndathurirwe, uria o antu bonthe uritaga ngugi kinya na opposers baku, wabareta amwe. Na kinya this time bo Kawira abati kwethia ekwonoka last time, abati kuua yaliyopita si ndwele, akareta atongeria. So in the unlikely event, bura mbumba umwira ni nontu ngugi ii ai ira tuta in public trust ya mwananchi o Meru, abati kwithira na nkoro inene. But because now that's the unlikely scenario, katuga atiri, Kawira, tukwendete, lakini uraciendere nkuluki. So, Ameru baibange na sauti ingi njeru ya gavana. Tukirikia, CPA, yes, your voice kiri Ameru na kiri atongeria baria batuthikirite rukiro rwari. Yes. Yeah. Mbere kiri mwananchi o Meru, ka nkwenda umwira iboya. Iboya nontu bwa kwithira mbere uri alert, iboya nontu bwa kuthiatira makarika ya Meru yetu, iboya nontu bwa kwithira uti utua na nyuma na kweana maoni, na iboya nontu bwa kwithira wengwa nwithirite wina uuge bwaku. Itwonete mwananchi this time and one day extremely vigilant. Na ati kumama, na nwe kinya ukua buu ibo nkwenda bukarika. Number two, mbire iboya sana kiri MCAs betu. Nontu bwa kwithira batakwa moyo. Kinya kethira ringi twabaunire mwoyo, you know, twikua mantu impeachment aria ati batiwita na mbere, bongo ibaracokere ringi bauga batwire, ona ria twerere kware mare, atuthikirika wika Mumiru. So MCAs betu twina babwe, we support you 100%, kenda bumba kurita ngugi yenu ya oversight. Number three, kiri waheshimiwa betu MPs. A lot of respect for you, nontu bwa kwithira butareka Meru iya, ibwete Meru direction. Kiri Honorable Senator Kathuri Murungi, nawe Deputy Speaker wa Senate, ibwa sana mheshimiwa, nontu wi safari kwatanithia Meru no umiambiririe. Ekwia na athikirie MCAs na arauga, "Uni nkwenda kureta antu bariku amwe," lakini arerwa ikabuyu ka mauta akamatite. Ka nkwenda umwira ibwa nontu ngugi ya oversight iria itumite Meru ithire ikiona weru, ethirite emi performa 100%, na ibo untu ukwona kinya ki opinion poll na arari number one Mount Kenya na number four in the whole country. So, Mheshimiwa Kathuri Murungi, asante sana nontu bwa kwithira nweanite leadership kiri CS yetu Mithika Linturi. Asante sana nontu bwa kwithira utikirira Meru ikuya. Nuritite kayu yaku kaku ya mutongeria, nuritite kayu kaku ya Mumiru, na twi very sure na ki biama bionthe, political parties, you know, ara kwina ba Mheshimiwa Kiraitu Murungi, Peter Munya as well, or through PNU, itukuibwea. Na kiri twinthe, twendelee kurombera Meru yetu. Uni nkendelea kurita ngugi yakwa ya oversight, ndi fiscal analyst, na waibwa kari miwite mantu, uni ntiringa mission, ntiringa propaganda, bwana Edward, mbithaira ndi kubwithia investigation na mbara cia facts. So twithire twendelee kurita ngugi ya oversight, tukarie Meru yetu, nontu Meru yetu ikiakuya ruari, tutina wita ruyu. This is our only home. So let's protect Meru na bionthe bira turi. Kiraitu na Mithika bareru ibayukire micinka yo, irari yo gomba. Tumiarie kwi miarie DMK Kiogora akiaria And he's right. Ya Jumamosi. He's very right. Agwo tiumba ukobithia muntu micinka, bita ni undu ene no ambirie kurwa muntu ura ringi. DMK e right buru. E right. E right nontu ri, our governor athurwa ari independent. Yeah. Biama bienene. Na ene ibo baeaa antu bo direction. Indi it is true, micinka iria Kawira araiwetie ni ya kuazima. Right. Thank you very much. Mutegera tukuthina batu kiro rwa rekire mubango yo kuge nkuri. It's always a pleasure kwithira ndi na babwe. It's a massive viewing, massive following. Ndimucokerie nkatho kabisa nontu bwa kwairithia mubango uyu wite na mbere yukiara makinya nkuruki. Tukethira tukumethia mantu mwanya uria wite na mbere ndene ya kuntu mwanya mwanya ndene ya mongo yo Kenya, kiri mitandao yetu ya Facebook, Instagram na Twitter, na kinya kiri nteto cietu cia thaa 7, 7:30 na 9:30. Ithira wina kiumia kia, uni mbitwa Mutembei Edward. Thank you very much, CPA. Asante sana, Edward. Yeah. Naibwa sana Mumiru. Keep it locked at Weru TV. Thank you.